Signore e signori, a voi Paride con Sa Danza. Bravissimi, bravi. E noi siamo.